Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai na hinoi. Hwnkhe tini video ang khe twi start khaikha. Je miya sal chini je watwi kisa pen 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 misi misi phai tongmani, horni simi khe aswk khe watwi bangkha, tabuk watwi waino tongo. Hwnkhe tabuk khe ang oro mai chana achukha, mai twi achukha. Hwnkhe bono bo ayang mai phuri rwkha, bo bai tak mai chai tongo. Chini ang watwi aswk khe mar wngwi tongkha. Miya babu samani, miya babu office o se phai maliya. Watwi ni bagwi hwnwi ang nono miya ni vlog o je samani. Oma tini khe chini ang phai wngwi tongkha, horni simi aswk khe watwi wakha. Sanani moto ya. Hwnkhe chini nok tini tam tam songkha ang nokno phunugwi tongo. Tini khe chini nogo mo mui mungsa simi songo, mulai mungsa. Tei kuno songjakya khe toktwi twi tongmani, hwnkhe abono chwng omelette khaina kha, bono ordek ano ordek rwkha, hwnkhe ang akran masa sogwi nakha khe bo to akran rok aswk thokjakya. Chathaya o mui ni khe chao, emne ma khe sogwi rwkha aswk chana naiya. Haino wngwi bono khe rwle, aro watwi khe naidi chini ang bahai khe wai tongkha tini. Jotono mai chalai pailaijak se chini nogo tini thumani. Babu bo miya horo mai chaliya, dotin thuka, hwnkhe babuni bagwi miya horo tok bahan mosling demani narwgwi tongkha, hwnkhe babu phungai abo bai mai chai paikha. Abono ulo khe bai chakha, bagni juk bai. Ama bo chai paikha, khe baba no chari rwkha, tabuk borok ayang amani room o. Jotono bai bagni juk, baba, ama khe achuklai tongo. Babu khe bazaro thangkha, chwng khoroknwi tagirok mai chai paikha. Tabuk hwnkhe oro ko baba no mwtwi rwkha, ar taphano watwi phaikya ko, watwi waino tongo nok khna una nukhung tin bwla chini, ar nogo tin no, tamni sanai tamo khwnai nok nugwi tongo ani nok tin ni, ordek apa ordek tin. Hwnkhe tabuk hwnkhe diboni tei kisa mai mui songna chengkhana ama ayang, ani yang baba no chari nw kichini. Mai chabaiwi mairang hanta hui phaikha, watwi se kunu manwi hati o jebo chwng chabano mairang hanta no, oino rok khe tamo song hui paijak bai phaikha khe. Tabuk tei kisa kam yogwi tongo ang. Mairang hanta rok bai no hui paio, ar emni tamo mairang hanta rok kisa kom no tongo, amo mang kisu kisu kam khai ang baba no mang nai tongo. Hwnkhe o mai chama mairang hanta kisa hui phaikha, hui phai nogo phai thutai tisakha, thutai tisai baba no chari tabuk khe mwtwi rwkha. Hwnkhe bo hwnkhe mai chabai o nogo tabuk rokowi blanket chumui rokowi mobile thwngwi tongo. Watwi sek sek tamo khainai biyang thangnai. Babu hwnkhe puila bazaro thangwi, o chwng mai chai tongphuru samani babu bazaro thangnai hwnkhe babu diboni bazar hati khaina thangmani, tak bazar, aphuru bazar hati khaiwi tonwi kalangwi tak bazar thang tak tei phirasa phaipikha babu nogo hwnkhe tho naigrana babu tamo tamo tukha ar amo tamo songwi tong. Ani sakla bwsa khe thas khe thwi tongkha. Tungphla jago bo, haiphano tabuk ang chumli rwkha kwchang jaga hinwi watwi bai tongo ba. Hai, tamo kho sa? Tamo kha? Oh, di boro nana no sino mai chadi hinwi babu khulumwi tongo. Mai chadi hinwi. Ho, hai bo bule. Ko, ama hiki yang songwi, tam songwi tong ama? Oh, songna nai tong ama. Ko, oro khe twi. Baja se khai pai khano. Tabuk to. Oh, babu tang juta kwtal tulu phaio ama no. Nai di, watwi tamo wngwi tongkha. Hai bo tongtho tok hai, watwi wamani. Hai bo kwchango. Tamsi khai tongna twi nani ang khe tabuk phaini tong baban logi logi. Ayang o hwnkhe kunu sijak liya watwi wamani. Arimo joto babani rima, iro. Buphani simi se sut. Ungko, bo hwnkhe ro tabuk rokoi tongtu. Kwchango da? Kwchango. Ang bo thuka na, baba ni gana. Tamo miya hor manma thuka ang. Bagani jok khe he. Babo kwchang jao hinwi. Bono sweater chumui tong. Tupi do. Tupi diye tha. Tata diye do. Tata. Si sijaka. Ole baba. Ole baba. Bo khe sisaka yang ama song khe jotono mai chalai tongo. Bo hwnkhe ang saka o saichung achugwi chai tongo. Mobile nai twi twi. Aro oro hwnkhe ama bagini jo hwnkhe thaichuk phuru nana no babu yakung nogwi tongmani mai chana phaidi chini dibor mai cha phaidi nai. Babuni kok bari maliya nana mai chana ma phaikha. Hwnkhe borok se bwsa khe si ang cha sinai mai. Bai mai chai paikha? Bai khe mai chai paikha. Mai chai phai rok dan tak onongni inogo rok phai uka. Tini tam khaini bini kam kwrwi. Sapung rok rok boi mobile thwngna mang. Ar baba no hwnkhe oro ama bai baksa ri rwkha, ama kon jotono mai chabaikha, babu tabuk phai mai chakha, ang khe tak mai chakha. Mai chai phaikha tabuk hwnkhe, ano baba no khe yang mokhorwi tonkha, ama o asujak, ano nani. Tei kho saka oro. Hinkhe nok nang tabuk kaisa manwi phunukha nok nai tongdi. Tamo ong ani bwsa. O, o, Tania de. O, o, Tania de. Tania no bam kheno bo kap sao. Phungni simi sapung nogo chopjak bwswk tongsinai hai hinwi tabuk khe sorok khaijak phaikha. Ar ani khum bwkhak nai tamo wng tongkha. Mo mar khe logo yaphang khe oro. Bo se khe waisa o khum bwkhak ni o sogwi tong khe. Kepleng khe suja khe thik ani se se logwi tong ani mo. Ani baba khe oro rokoi tongo tabuk. Borok khe cha nunglai tongo tabuk o jaga. Oko bai bagini juk ama khai sanja jorani. Ama khe babano muthuna nai tongo. Gotak sanja laikha ba, hinkhe bai hinkhe ro bagini jukno porwi ri tongo. Taphano chwng horni mairok chalaiya kho, oro buma bwsa sitak achugwi tonglaio, ar ayang hinkhe babu mai chai tongna tabuk, hinkhe bobo sok paikha. O tamo, tamo, o nono phunuknai, ang pogwi si tong bwle nono phunuknani. Mono phunukna nangnai camera on khaikhe. Baba, o. Tabuk khe ang horni mai khuri achukha, irokha mai, ar oro hinkhe wak bahan mosi deng, dengmani sanja jora hinkhe nongno khe ang phunukliya, hinkhe bai hinkhe kuyang mai chai tongo, ar bo hinkhe yang saka o chai tongo. Bo twmani sanja jora o, hinkhe sanja jora ang mosi deng khai paikha, mui songliya. Nwng mutri phaiya da, mutri? Mutri phaiya da? Mutri phaiya da? Bui gana khi chalango. Putap! Yang putap! Yang putap! Yang putap! Ha? Horni 10ta 47 tamwi tongo. Naidi ani bwsa taphano thunani mungkhe. Oh! Oh, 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 baba. Oh, oh, muti phaya, muti phaya. Ha, muti phaya da no. Ar oro hinkhe thampui warwi kwchak khai ri rwkha. Ar bini babu khe nahande ko yang thuchi tongkha. Ang hinkhe taphan ma thuya. Bo thunani se mung khuya kisa phano. Muktwrwi se kwrwi bini mokolo. Oh, oh, nahande ko ya. Muktwrwi kwrwi bini mokolo kisa phano. Ang khe muktwi se phai tongkha. Tini sapung watwi wasukha sapung. Mane tamni sasini joto jaga no wakhana, all Tripura no wakhana, I think. Hwnkhe chwng tamo hinkhe mo ar current bo kwrwi Bisramganj elaka o bura bura current tongo ang saimanya, kintu sarigo koita o current thangkha saimanya ang, chini nogo to inverter tongo haini bagwi para pura andar. Current keboni nogo kwrwi. Hwnkhe kisa swkang, kisa swkang tamo 9ta dik rogo bini dol o bazar ni phone khai bo bai kok samani, bo bo sao bini mobile matro 5% se charge tongo, mobile charge kwrwi, current kwrwini bagwi. Hwnkhe bujikha ta bazar o current kwrwi hinwi. Ar mairok chai puila khe babu mai chai thangkha, abono ulo hwnkhe wngko bai chakha, bai chama, bai chai bai odek modek hwnkhe bo bai ang mai khuri achuk laikha. Hwnkhe chwng chai bwchai si pore ama cha sio. Hwnkhe tak ama khe ko omo bai mai chakha o dibonni ko phulkopi bai ari songmani omo bai mai chakha, chwng hwnkhe mangso mosideng bai chalaikha. Hwnkhe bono bo phulkopi mui rwkha. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno khwna tei kaisa kwtal video twi norok bai dotwi malai phiyano, jotono no hor kaham. Sai ridi baba. Jotono hor kaham. Go, go, go. Kok maya bai no go, go hinwi phano good night saka. Ani baba do.